Hello guys, jotono no dipor kaham, haino hai lamsogo ani kwtal video o, hwnkhe nong nang thani video o, aboni part 2 video tumnani se da, iko abono part 2 video ta. Hinkhe ang tabuk o narikal no kuruknai, babu bo narikal tanwi ri phaikha, se nogo borok haijak bwla otis. Wngkha ta mami song haijak, hinkhe bini chwrai bo tong khe ba narikal kurugwi chana mukjak, wngkha bono narikal kurugwi rwmani ta charana hinwi. Hinkhe iko nana bo phaijak tini khe se nogo, aswk din pore phaiya balok kha bo se nogo, tini mami song baksa berai tei phaimani ta. Wai chajak nana haino mwnwi solo solo wngjak. Iko yang khe mamani bwsalani photo bujakmani style, ang bono photo bugan hinwi camera chakha ta. Omo se sida le oro motwi mangso phunuk tong sio, hai khe se photo bujak phugo. Hinkhe iko mama phaijak, omono hinkhe mama kwlai phu do guys, ang sai simi ta. Ang khe mamini bini bwkara wngna hinwi se thago hinwi ringwi kok sai paikha ta, ang waisa phano nukya bwla. Je chwrai nukma se hinkhe siniya, sida ang khe thago hinwi kok saya ang mama se. Yang khe iko nahadi, narikal kurugwi rwmani thokjakmani bo, bo achugwi chakha boro, bini narikal kurugwi manwi tonmani tonkha boro nahadi, he haron khoje chai tong sio bo. Thokjak sukha bo, muri boli rwmani hwnta hinkhe muri boli khe tha thokya tongmo se. Muri boli chaya hai khe chana phu. He yang ang bwsa bo bini ukologo haino bono naising tongkha. Yang khe chawi phunuk tongo ano. Hinkhe yang khe ama song kakumu khosoma jaga chwng mami bai phailaijak bo. Ama song kakumu phung hai kheno khosana hinwi kwkwi bai phaikha bwla yang kheto phaisingo jom khai phunukha do. A kheto o ama bai kwkwi kakumu khosana hinwi phaijak ta, hinkhe mami song ama bai malai phailangliya ta. Hinkhe tabuk kheto o thang nailaiya, bobo kakumu khosana mukjak wngkha bo mami, hinkhe bono kheto o twi haimani ta ama song khosai tongma jaga bobo khosana hwnkhe ba. Hinkhe tabuk yang hailaijak ta. Hinkhe mami no aro kheto o kabui phaiwi ang khe nogo se phirok tongkha, iko siba logi logi. Ang nogo phaimani hinkhe mami ni bwsala oro khe kap tongwi se hinwi ang khe nogo phaima paikha ta mami no simi aro kheto o ama song baksa kabui. Hinkhe yang khe babu aba se serwi tongo mui songna bagwi. Iko ama song kakumu khosai twi phaimani aswk mankha pura kwbangma. Tini hai phano kusu kom tabuk mankha mo ta. Satung tungkha ba tei kolong kha hinkhe phai pailaikha na iko oro chusa oro chusa. Omo khe sida kwkwi bai mami khosamani wngna adang madang. Hinkhe ang khe yang kaisa mosola belai kholna hinwi haijak, ama song mamui songna bagwi tei hinkhe ang kaisa mosola belai simi kholai rwna hinwi kholna haijak ta tabuk khol tongo. Iko kholba khe pura kaham kaham ta hinkhe tabuk obono sunai. Video naio. Chwla naithok khe da. Yes. E, bua i khala. Ime. Bua se kwrwi. Hinkhe yang khe ama iko awang sermani buini nogo beraina thana nai bwla ama hinkhe awang horono serwi tonwi rwkha ta. Hinkhe guys jotono no hor kaham khe khwna phung haino mari phini rwbai. Hello guys, jotono no phung kaham haino. Hinkhe tabuk hinkhe ang tom tom gari no nasingjak college thana bagwi admit o signature nana nang bwla hinkhe bagwi tabuk college o thana bagwi gari no nasingjak yang satung tungmani marong sokha hinkhe norok bai college thang malai sinai. Hinkhe final guys, tabuk hinkhe chwng college o sok paijak iko signature nana bagwi o admit o photo rok thepana nang khe photo rok thepai tongo ang dol hinkhe, hinkhe ani khe to thepai paijak no. Hinkhe nahadi ani ukologo mwkhang pura kholobwi tongo, a yak kaisa bahai khe guard khai tongna rang kaisa do. Ani dol rok le sida amtwi ma mwkhang kholomnai jat mama. Hinkhe tabuk hinkhe oro college ni canteen o hablaijak kisa chalaina hinwi tiffin khaina hinwi hinkhe nahadi tei masa bo amtwi khe mang mwkhang kholobwi tongo, amtwi mwkhang mang guard khai tongo. Ang to guys pura kabwi paijak si, tini tamjani photo go admit o kwrwi hinwi signature. Sida haino rohorna naijak baiya hinkhe ba. Kamna muchung thangya da ba, hinkhe ba mo thaimya, hinkhe ba canteen go habwi mai bo khui tongmo jani, hinkhe ba habwi chalaiya na hinwi hablaimani ta. Sida haino chaphuru mobile jephuru mobile chini dol rok. Hinkhe iko chwng chowmein nakha abo 20 taka normal chowmein hai phano thogo mosdeng gwnang. Hinkhe college o phaikha hinkhe 20 taka dam chowmein phano tamjani chakha hinkhe no dotino opungwi thango ta 20 taka phano. Mosdeng rok bo tongo bini logi hinkhe tei chutney da hwnna borok bo tongo hinkhe ba dol khe chakha hinkhe. Jisi thokya manwi phano thokma hai ma se ba hinkhe hai phano thogo omo bo. Iko yang khe bo chaphuru cartoon ni video mang naio. Hinkhe tabuk hinkhe chwng chabai akabai iko dara ni dogano haijak college gana o ta lama gana iko dara ni jotono sini baina bini duk mali bo dogan achugo. Hinkhe bini oro manwi rok kisa naiya hinwi eko naina hinwi phalaijak ta, nail polish rok paina tongo hwnkhe ba. Ang khe phaikha khe no do remover kaisa nakha, nail polish colour no phaikhe no naithokjagwi naima paigra kha, hwnkhe phulwi naimani. Mobile o khe tamo colour naithokya hai. Hinkhe tabuk hwnkhe chwng nogo se phirok tongkha nahani sina nokha naithok suko pura mar khe naithokjak sukha ang haini video khaima narwkha pura nokha naithokmani salwa haptwi haptwi hinkhe ba pura nokha ma mar khe naithok suko tamjani se colour naithoka tini. Saka hinkhe nokhani colour bai tola hinkhe maini colour bai pura nokha bai mai borjak bai. Sira naithok sukha jaga nahana o yang kona bwkhak tamo naithok sukha nokha blue colour wngwi. Pura tini amsa naithok khe siro nokha. Hinkhe tabuk hinkhe bazar o sokphaikha, oro bazar o habwi group ni rang kisa dai kwlangna nango hinwi bazar o habwi thangsiwo hinwi haijak tabuk. Ego se bag koi ready wngjak torok obo naisingma tongjago. Hinkhe rang rok dabai akabai tabuk hwnkha hinkhe cosmetic dogan o hapaijak shampoo rok kwrwi khe hinwi shampoo rok pai talangan hinwi oro haplaimani ta. Ang hwnkha hinkhe cosmetic o hapaikhe eko dada ni dogan o mang paijago. Je o bazar sininai rok hinkhe dada no nugwi ni se sini thangbai khena. Hinkhe eko ang bo shampoo rok nai paikha. O dogan o phaiwi ta nahada ang o nail polish colour naithokjak tongo khe bo nana uansuk tongo ta. Cosmetic rogo hapkha hinkhe no nail polish naithok naithok nukha hinkhe no nana muchungo kunu phano uansukya wi naima bai o. O nail polish ta bokhok simi colour naithok tong phulkha khe ekdom sikla. Hinkhe yang hinkhe ang chini aming bwsano phaikha hinkhe no bawi ma khe paikha bono ta ang tini doga rok berabwi janala o berabwi se ma kwlango tangwi hinkhe kwmanai se hinwi masa haikhe kwmai thangkha. Masa kosom khe kwmakha ta sabjan bo talang thangkha tini bai khe 3 din 4 din hai rok wngkha na. Taphano phaiya hinkhe buino masa se talang khana ta hinkhe omo kwmanai se hinwi bono ang janala twi rogo parang maya jat khe janala rok soi kwlang thang hinkhe bono phaiwi janala thupaijak nung hinkhe phaikhe ma bamkha ta. Hinkhe bini bade kwtwi tubujak kwtwi chana hinwi sida kwmanai kirimani ang bono masa shampoo narwk da mano hinwi janala rok pura soima kwlangkha te. Hinkhe chini si masa chwla bo haikhe no khokjak jo chwrai chwrai o mang kwma bai si non manwi rok. Si bo khokjak hinkhe aming bo tabuk kwmajak hinkhe bono simi phano narwk da mano hinwi bono khe sida maya kwma tongo. Hinkhe tabuk hinkhe bono ang kwtwi twi phaimani kwtwi o janala saka tonwi charwi tongo eko. Omo hinkhe chwrai ta kosomni chaya omo hinkhe taha sori bai khe bo hinkhe kiting tongo ta bini sai okra ta aming hinkhe je kwmamani omo hinkhe bini sai kusu ta kwmamani sai kusu omo hinkhe sori kwrwi aswk. Yang sibo ani gana gana pura rega hai aste aste khe kwtwi chana bagwi hinkhe bono lepsa ri rwkha. Bongno hinkhe lamani simi charwjak ano phaima nugwi borok ano lama o lamsogwi nahakha ta. Hinkhe aroni simi no packet kaisa khulugwi bongno buma bwsa charwi rwjak ta lama o no hinkhe oro ang aming no charwi tongma nugwi bo phaiwi. Ang chana bagwi rekai tongphaikha ta ani gana o aste aste khe phai hinkhe bono lepsa rima rwkha nok bising juta ni. Yang nahade aming bo naithok khe thui tongkha. Aming rok ta hai phano ba belai thui mano aswk khe thui mano borok. Hinkhe guys, tini bai video aswk no wngsinai, hinkhe jotono no hambai ani video no ang bai baksa logi rwui nai tongma bagwi. Hinkhe haino hai norok bai next video malai phainai, hinkhe ani video no chajak kha hinkhe like, comment, share, subscribe khaina ta pokdi. Jotono no hor kaham, good night guys. Hinkhe haino hai next video norok malai phainai ta, tini bagwi aswk no wngsinai, tata guys.